le a tatou tapuai atu i le Atua i lenei afiafi. O le tasi tagata mauoa ua ofu le ofu pauli ma le ie vavae, ua tai leleia lava ia i aso uma. O le tasi tagata mativa foi e igoa ia Lasalo, ua taatia i lona faitotoa, ua lilo i le papala. Se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua Tolutasi Paia e lo matou Tama e faavavau. Ua matou toe o atu i lenei itula afiafi o le matou taulaga faafetai e faafoi atu i lau afio. Ona o lau tausiga agalelei i le soifua o Samoa ma lenei atunuu, a o feagai ai feau ma tiute o lenei aso. Paga lava lea le Atua e lagonaina pea lo matou faatauvaa ma lo matou le atoatoa faaleagaga i ou luma. Le ala lea o lo matou tatalo atu, auina ifo lou Agaga Paia se i papatisoina o matou tagata tapuai, ina ia mafai ona matou ofo atu o lenei tapuaiga e fai ma viiga o lou suafa mamalu. Ona o Iesu le Alii Faaola ua matou ole ma tatalo atu ai nei. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia o lenei afiafi, pei ona i ai le faasinoga o le Tusi Faitau Aso, maua mai lea i le Feagaiga Fou, Tala Lelei a Iesu Keriso na faamauina e Luka o lona mataupu e 16, te faitauina le fuaiupu e 19, fagata le fuaiupu e 31. Evagelia a Luka o lona mataupu e 16, ou te faitauina mai le fuaiupu e 19, fagata le fuaiupu e 31. Faafofoga ia, o Afioga Paia a lo tatou Atua. O le tasi tagata mauoa ua ofu le ofu pauli ma le ie vavae, ua tai leleia lava ia i aso uma. O le tasi tagata mativa foi e igoa ia Lasalo, ua taatia i lona faitotoa, ua lilo i le papala. Ua manao tele ia e ai i mea na pauu ifo i le laoai a le mauoa, a ua omai ulī ua etoeto ona papala. Ua oo foi ina oto le tagata mativa, ona avea lea o ia e agelu i le fatafata o Aperaamu. Ua oti foi le mauoa, ma ua tanu. Ua i Seoli ua faataugaina. Ona tepa ae ai lea o ia, ua na iloa mamao atu iā Aperaamu ma Lasalo i lona fatafata. Ua alaga atu foi o ia, ua fai atu, Lou tama e, Aperaamu, ia e alofa mai ia te au, ma ia e auina mai Lasalo na te fufui le tumutumu o lona tamatamailima i se vai, e faamalulu ai lou nei laulaufaiva, auā ua ou puapuaga i le mumu o le afi nei. Ona fai ane lea o Aperaamu, Lou atalii e, ia e manatu na e maua au mea lelei i lou olaga, na maua foi e Lasalo mea leaga, a o lenei ua faaolioliina ia, a ua puapuagaina oe. E le gata i nei mea uma, a ua tumau le vanu tele i lo tatou va. O le mea lea e le masao ai o e ua i inei ua fia oo atu ia te outou, e le masao mai foi o e ua i ina ia te i matou nei. Ona fai atu lea o ia, Lou tama e, ou te faatoga atu ia te oe, ina ia e auina atu o ia i le aiga o lou tama, auā e toalima ou uso, ina ia molitino atu ia te i latou, ne i latou o mai foi i lenei mea puapuaga. Ua fai ane Aperaamu ia te ia, O ia te i latou Mose ma le au perofeta, ia latou faalogo i ai. A ua faapea atu o ia, Lou tama e, Aperaamu, aua, ae afai e alu atu se tasi ia te i latou nai e ua oti, e salamo ai i latou. Ua fai ane o ia ia te ia, Pe afai latou te le faalogo iā Mose ma le au perofeta, e ui lava ina tu mai se tasi nai e ua oti, latou te le mafafai lava. Ia faamanuia tele mai le Atua e ala i le tatou faitau ma le faalogologo i ana Afioga Paia, ia tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga ma le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Fou, Evagelia a Luka o le mataupu e 16, ua ou filifilia le fuaiupu e 25 e fai ma matua. Ona fai ane lea o Aperamo, lou atalii e, Ia e manatu na e maua au mea lelei i lou olaga, na maua foi e Lasalo mea leaga, a o lenei, ua faaolioliina ia, a ua puapuagaina oe. O le manatu autu o le lauga e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, o upu e tatala ai le mafaufau le fetalai. O upu e tatala ai le mafaufau le fetalai. O lo o faapea mai le manatu aoao o le vaiaso, o le Tala Lelei a Luka, aoaoga i Faataoto. Le taimi o le galuega faaola a Iesu i le lalolagi, o tala faafaataoto o lana lea auala sa ia aoao atu ai i ona soo ma le moto o tagata. O faataoto o ni tala pupuu ma faigofie ona malamalama ai se tagata e faalogologo, e faailoa atu ai e Iesu le moni o lana tala lelei. O le tala i mea lilo o le Malo o le lagi, ma auala e mafai ona oo atu ai le tagata i lea Malo. E i ai nisi o mafuaaga taua na aoao ai Iesu i Faataoto, pei la o lenei: e tatala ai le mafaufau ua le fetalai. O le mafaufau le fetalai e mafai ona faamatalaina o se tagata e taututu lava i ona manatu ma ona talitonuga. E musu e talia ni fautuaga mai se isi tagata, tagata e vaapiapi ma pumoomoo se i tulou lana vaai. Fai mai le isi tagata suesue, o tagata faapenei, e fiafia lava e nofonofo i le pogisa, e le fia sau i le malamalama. O le faitauga o le aso e mafai ona faapea, o e le fetalai mafaufau o lo o i ai le tala, o le au Farisai. O le isi nei o aoaoga faafaataoto a Iesu i le tagata mauoa ma le tama mai ma mativa o Lasalo. O le fesili i totonu o le Faataoto, aisea ua faapea ai upu a Iesu? Ua le aoga ea le oa ma le tamaoaiga e maua e le tagata? Na manatu le au Farisai o le mauoa ma le tele o le tamaoaiga, o se faamaoniga lea o le amiotonu a le tagata i luma o le Atua. Peitai na pei o se faititili paleotele i taliga o le au Farisai, le aoaoga lenei a Iesu, le Faataoto ua tauia ai le tagata aisi ma le mai, ua faaolaina ma oo atu i le Malo o le Atua, ae faasalaina ma puapuagatia le tagata sa olaola lelei i le lalolagi, sa tafili saunoa i le tele o lona tamaoaiga. O le mea ia manatua, e le i alu le mauoa i Seoli ona o se tele o lona tamaoaiga po o ni ana mea sa maua. Na ala ona oo i Seoli ona o lona manatu faapito. Musu e fafaga le tagata fia ai. Musu e talia le tagata mai i totonu o lona fale. Musu e tausi le tagata mativa. O le mauoa lea e taua e Iesu i le Faataoto, e le o se tamai mauoa. E tamaoaiga i le tele o tupe, o fale, o fanua, fai ana auauna, e ofu i ofu lelei, e ai meaai taugata, ae oge ma mativa i le ola alofa atu ma le faasoa atu. Afai ua leai se alofa, ua le iloa faasoa atu, ua leai foi se faamaoni. A o le aoaoga lea o lo o taumafai Iesu e tatala ai mafaufau o le au Farisai, o le faamaoni. Fetalai Iesu i le fuaiupu e 15 o le mataupu lava lenei. O outou ua faafia amiotonu outou i luma o tagata, a ua silafia e le Atua outou loto. Aua o le mea e sili ona lelei tagata, e inosia lea i luma o le Atua. O le upu faafia amiotonu, o le isi ona uiga o le le faamaoni. A o le faataua lea o lo o faaautu ai le tusiga lenei a Luka, o le faamaoni. Faamaoni i mea uma lava e fai, ia savali i upu e tautala ai, aua o le vaivaiga lea o le au Farisai. Popoto tele e aoao atu, ae ese mamao le olaga o lo o ola ai. Taumafai e faasese tagata i a latou upu, taitaiseseina tagata mai le ola i le upu moni ma le upu o le ola, o Iesu Keriso lea. E le o se faitau aofai o le tatou tamaoaiga, e le o le faitau aofai o tatou tupe, o fale ma taavale, o ofu ma meaai le mea e sili ona taua ia Iesu. ae o le faaaogaina e le tagata o le tamaoaiga, po o faaaoga ma le tatau, po o fai ma le faamaoni, po o faamaoni e toe ofo atu i isi o manaomia le fesoasoani. O le faamaoni e iloa i le loto fuatia ifo e lelei, e ofoina ai le mea sili pe itiiti pe tele, pe faatauvaa, afai ua malie atoatoa e ofo atu, pe faasoa atu foi, e iloa ai ua e faatinoina le faamaoni o le alofa atu. O le mea lena ua tupu i le mauoa. Ua ia teuina lona tamaoaiga ma le manatu faapito. Ua leai se faamaoni e alofa atu ma faasoa atu i se o manaomia lana fesoasoani. E le leaga le tele o le tamaoaiga, aua o mea ia tatou te maua i a tatou galuega, ae faatoa leaga pe afai ua e le iloa ona toe faasoa atu. O le finagalo moni lena o Iesu, ia ta toe faasoa atu tamaoaiga ma manuia ua tatou maua. O le a le aoga e tele ai le tamaoaiga o se tagata ae le iloa faasoa atu? E le maua ai se fiafia o lona aiga ma se o manaomia lana fesoasoani. O le tala lelei foi lea o lo o taumafai Luka e faailoa mai. O le afio mai o Iesu Keriso i le lalolagi, o le tala lelei e aofia ai tagata uma. O le tala lelei e le mo na o i latou e mauoa ma tamaoaiga, a o le tala lelei e aofia ai ma tagata mama'i, o e matitiva ma le taualoa, e oo lava i tagata agasala. Aua lea o le mea sa faatalitali ai le tagata ma'i, o meaai e pauu ifo i le laoai a le mauoa, se i tali ai lona galala. Pau lea o le fale ua na iloa e maua ai se fesoasoani mo ia. Paga lea, e le i amanaia le tagata ma'i ma le mativa. A tatou faitau manino i upu o lenei Faataoto, tatou te iloa ai le feteenai aoaoga a Iesu ma talitonuga o le au Farisai. Mea lea ua fai ma atua i le au Farisaio, o le tupe ma le tamaoaiga. Ua sili atu ia i latou le alolofa i tupe, nai lo le uso a tagata o lo o manaomia le fesoasoani. O le feau o lo o aumai lenei Faataoto, e le o le oti po o le mea e tupu pe a mavae le oti, a o le matautia o le matapeapea ma le pepelo faapea le le faamaoni. Na manatu lava si mauoa e talitonu mai ona uso e toalima i se avefeau ua toe faatuina mai le oti. Ma Iesu, faafefea ona talitonu e oo ai ia Mose ma le au perofeta na o latou mafuta, e le talitonu i ai. O upu ia a Iesu aua foi o lo o matau ma le taufaaleaga le au Farisaio. Fetalaiga a Iesu se i o latou molia ai o ia, a o alu atu o ia i Ierusalema e maliu ai. Sa ia silafia lelei, tusa lava pe toe tu mai o ia nei le oti ma le tuugamau, e le talitonu lava nei tagata, ae tausolomua taitai o le lotu Iutaia. O latou talitonuga e le mafai e Iesu ona tatala o latou mafaufau ma o latou talitonuga. Foliga mai upu a Iesu lenei Faataoto, o le tagata e talia ana upu o lo o ia aoao atu, tagata lena ua matala lona loto, ua tatala atu foi lona ola, e faamanuia mai i ai le Atua. Ae o latou ua le talia ana aoaoga, o lo o tumau pea i le pouliuli, e tumau lava i le olaga e tasi, ua fiafia e fai le isi agasala i luga o le isi agasala, e le manao e suia. Samoa le atunuu pele, o lea foi se feau a le talalelei mo i tatou uma i lenei afiafi. Leai lava se isi upu e tatala ai o tatou mafaufau le fetalai ma suia ai o tatou talitonuga. Ua na o le upu fetalai a le Atua e ala mai Lana Tusi Paia. E le mafai e ni upu tauoleole, ni upu le faamaoni, ona tatala atu o tatou loto e talia ai le talalelei a Iesu Keriso. Ua na o aoaoga a Iesu, auā o ia lava o le upu a le Atua ua liutino tagata, o le upu moni ma le upu e ola ai. Afai o lo o punitia pea o tatou mafaufau i le taua o le foai ma le faasoa atu, ua aoao mai le Faataoto i le mauoa ma Lasalo. O le faasoa atu o le mea sili mai se tamaoaiga ua tatou maua, faitaulaga ai mo le Atua, pe alofa atu ai foi i se o manaomia lau fesoasoani. O le ata manino lena ua matala o tatou mafaufau sa le fetalai. Ua suia Iesu i ana upu, ua toe teuteu e Iesu ni o tatou talitonuga le sao. Se vaega taua lena o lo tatou aoaoina ma tutupu ae i lana talalelei. O le isi ua sili atu le alofa i lana taavale i lo le alofa i le atalii. Ua sili atu le alofa i le tupe i lo le alofa i le Atua. Aua ne i galo, o le Atua e faia lo ta faamasinoga mulimuli, pe sapasapai ai i tatou e Aperamo i lona fatafata i le Malo o le Atua, po o le tauvalaau ia Aperamo e tuli mai Lasalo, fufui le tumutumu o lona tamatamailima i se vai, e faamalu ai le laulaufaiva aua ua vevela le afi. Iesu Keriso, o Ia lava o le upu a le Atua ua liutino tagata. O Lona soifua ua sasaa atoa mai, ua tatala ai mafaufau le fetalai o le lalolagi, ina ia fulitua i le agasala e fano ai, ae matau i le Atua ma faia Lona finagalo, saofaga ai le ola e faavavau. Upu lelei, upu malie, upu malie e ola ai, ona o Iesu. Amene. Tatou pepese i le Atua i le pese 371. Mai. o a tatou talosaga, o le tatalo, le faafetai, faatoesega, ma momoli atu o tatou manao i luma o le Atua, se o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua tolutasi paia e lo matou Tama e faavavau, o le Atua ua ogatotonu i ai lo matou ola tapuai, aua o lau afio le Atua foafoa na e faia le lagi ma le lalolagi, o mea uma o tumu ai. E oo ai le tagata na e fai ma palealii o lau galuega foafoa. O le faamoemoe o matou iloa na toe o atu. E avatu le viiga o le faafetai ma le faamanu, e sulaina ai lou alofa ma lou agalelei. Matou i ai i lenei itula afiafi lo matou Atua i le tapuaiga a si o matou atunuu i lau afio, ina ua mavae nisi o feau ma galuega sa feagai ai ma le atunuu, o nai a matou fanau foi i totonu o latou faleaoga, tapena foi nisi aua galuega o le pogisa ua malumalu. Ua matou faafetai i le Atua i lau puipuiga ma lau taitaiga i le soifua ma le ola o si o matou atunuu nei. Matou talitonu Tama ua iu manuia feau sa feagai ai, ona o le alofa tausi mai o lau afio i lo matou ola. Matou faafetai i le Atua ona o lenei atunuu o Samoa ua fai ma o matou tofi, i lona filemu ma lona matagofie. O le siosiomaga ua e foai mai, tamaoaiga ma manuia e tele, ua tua i ai matou aua le tausiga o matou aiga, o nuu ma ekalesia, faapea foi le tautua ia Samoa ma lenei atunuu. Matou faafetai i le Atua i lau talalelei ua faatalaleleiina ai matou. Ua oo mai ai i le Malo lau afio i o matou tagata, ma o matou saili atu ai pea i le tele o manuia sasaa mai o lau afio i lo matou ola. Matou faafetai i le Atua, matou te talitonu e le uma lou agalelei ma lau tausiga alofa i lo matou ola. Te puipui ma tausi ma leoleo i matou i le faatinoina o matou tiute ma valaauina eseese. Matou faafetai i le Atua e talitonu o manuia nai o matou tama ma tina matutua. O la latou tapuaiga le leoa i totonu o matou aiga. Manuia foi nai o matou taitai, taitai faale-Malo, taitai o ekalesia, e oo lava i totonu o matou nuu ma auaiga. Matou faafetai i le Atua i le tele o lau faasoa ma lou tamaoaiga ua sasaa mai i totonu o lenei atunuu, aemaise foi o le agalelei faasoa mai o atunuu tetele o le lalolagi. Matou te viia ai lau afio lo matou Atua. Ua matou faafetai Tama i le aoao mai pea o au Afioga Paia mo lo matou ola. O le malamalama ma le sulu e faamalamalamaina ai o matou ala pogisa, ina ia iu atu lo matou ola i lau afio ma lou malo e faavavau. Matou faafetai i le Atua i lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, o le sili ona latalata mai ia i matou i taimi ma ituaso e le taugalemu o lo matou ola. Faasilisili le agaga faafetai i mea uma. Le soifua paia o lou Alo pele o Iesu Keriso na ofo atoatoa mai, na faia ai le togiola ina ia faamama ma faamagalo i matou o tagata agasala. Ia tumau atu i lau afio le viiga, le faamanu ma le faaneetaga, nei ma aso uma e oo i le faavavau. Le Atua amiotonu, matou o atu ma le loto maualalo i ou luma. Tautino i matou lava o tagata e toilalo, tagata e sese pea ma agasala. Ia e alofa ma faamama ma faamagalo le ifoga a le atunuu i lenei afiafi. O a ni o matou aleu, o a ni mea ua matou vaivai ai, ni mea ua sese ma agasala ai matou i lenei foi aso Tama, faapalepale mai lou alofa. Faamama ma faamagalo i matou uma lava, mai lava i o matou taitai seia oo lava i se aupito itiiti o nai a matou fanau. Avea ia le togiola na saunia e lou Alo pele o Iesu Keriso, i lona soifua na ofo atoatoa mai, e mama ma magalo ai i matou o tagata agasala. Aoaoina pea i matou i o matou iloa ona fulitua i o matou uiga vaivai. Ia maua le loto salamo e liliu ai ma foi atu i lau afio ma faia lou lava finagalo. Le Atua faafofoga tatalo. Matou tatalo se i e faamanuia Samoa, faamanuia i o matou taitai faale-Malo, i o latou tiute ma faiva ua e totofi ma valaauina ai i latou. Ia i ai lou agalelei ma lou filemu. Matou tatalo le Atua faamanuia taitai o Ekalesia Kerisiano i Samoa. Ia mana pea le molimau mo lau afio ma lau talalelei. Ia tele ni agaga e maua mo lau afio ma lou malo e faavavau. Matou tatalo le Atua, o e ua ofo atu le soifua ma le ola, tautua ma auauna ai i so o se tofiga ma so o se valaauina, le gata o le Malo, Faalapotopotoga o Kamupani, totonu o aiga ma nuu aemaise lava i lau feau ma lau talalelei. Ia i ai lou agalelei ma au faamanuiaga. O ai o maua i mai ma gasegase, faataotolia i maota gasegase le Alii, ia i ai lau faamalolo. O ai o maua i faanoanoaga, lau valaau paia i le malaga le maliu ma le oti, faamaise ma faamafanafana le agaga o lau afio. Tautai folau pea lau afio le Atua i le sa o le atunuu. A o matou aga atu foi i feau faaauau ma le aga atu i le faaiuga o lenei tausaga, fesoasoani mai lau afio e manuia ai mea uma. O le matou tatalo, o ai o le a feagai tiute ma faiva o lenei po, ia puipui ma leoleo le soifua ma le ola. Matou valaau le Atua, alofagia le alu o lau talalelei. Ia oooo ifo i o matou lagona ma loto le taua o au afioga e fetalai mai. Tapenaina ai pea i matou i la matou savaliga faale-faatuatua e tau atu ai i lau afio ma lou malo e faavavau. Nisi ia o matou tatalo Tama, faatasi ma le tele o tatalo le leoa i o matou loto, matou te ofo uma atu. Ia faia pea lou lava finagalo alofa, ae aua aua lava o so matou faatauanau. Ua matou ole ma valaau atu e ala i le Suafa o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, le mafutaga e faia pea ma lau afio Agaga Paia, tumau mai o matou luga, luga o Samoa ma lau fanau faatuatua i le lalolagi, nei ma aso uma e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene.